Jang, dai ni gaw KBC masat laban rai nga. Ya dai ngai du ai praw matsat, nambat lahkawng ngu na bat gaw KBC sasana nhtoi re, dai ngai tsun na malap gaw, sasana ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a lam masha ni hpe tsun dan ai. KBC ni dai galaw ra aten gaw, ya hte February 16 na laban gaw rai nga ai, KBC masat. Anhte KBC ngu tsap nga sai, KBC masha ni gaw, masha hpe sasana galaw ra, mi kahti galai hti kaw mung tsun sai, Madu Yesu Hkristu a lam shani shagu masha ni hpe hkai dan mu da. Anhte hkawm sa let hkai dan ra ai, nawku sa dan ai hku na hkai dan ra ai, masha hpe karum ai hku na hkai dan ra ai, ya nanhte kyu hpyi ai, ya nye matu mung hpyi na ma ai, hpyi yawng yawng hpyi, kyu hpyi karum ai hku na Yesu Hkristu a lam hkai dan ai rai sai. Dai majaw, anhte ga baw hte maren, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na mayu yang gaw, Yesu hpe manat na, Yesu hpa tsun ai. Ya ngai du ai laman nanhte maram yang maram na, kaga sara ni hte n bung ai, kaga sara ni n tsun ai hte tsun taw, Htingnu ngu kadai kaw na n re. Dai majaw, anhte nawku jawng kaw rawng taw, Htingnu ngu n chye, KBC masha rai taw, hpa baw manat ra n chye jang, kaga manat yang manat baw kaw na tsang ra. Dai majaw, Yesu hpe manat, Yesu mungga hpe manat na, sa ra ngu dai ni myit yu ra ai. Hpilipi 2:5 gaw hpa tsun ai, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte kaw rawng nga mu. KBC hpung sha hpe dai tsun ai. Dai majaw, kaga kadai kaw rawng ai myit mung nanhte mau timung hkum hkan rawng, anhte rawng ra Hkristu Yesu kaw rawng ai myit anhte kaw rawng ra. Yesu hte bung mu ngu nkau mi hkaw, kara ni galu da, nhkang mung galu da na hpe tsun ai n re, shi myit masin hpe tsun ra ai ngu. Dai majaw, anhte KBC masha ni gaw, Yesu na mying, Yesu a arawn alai myit masa magra na shi hpa tsun da mungga magra ra ai ngu hpe, ndai gaw KBC masat hta n tsun mai ga rai nga, ngai shadu ai kadai n tsun na re ai tim, anhte KBC Japan ni ndai la da na kaga gaw nanhte kaga hpe tam la mu i, ndai gaw anhte manat ra langai. Yesu Hkristu a mungga hte Yesu a arawn alai manat ra ai. Langai mi gaw, Yesu Hkristu na lam hpe masha ni hpe hkai dan ra ai. Rai jang he ndai Samuela lahkawng galoi nau n hti yu na rai, dai ni langai matsing la mu ngu gaw, Shawlumon na nye na me gaw JDD re ngu i, JDD. Sha naw mai Japan gaw hpa sa hku ai, JDD, dai matsing di ram ai i. Hpa rai sa ngu na JDD sha na bai tsun dan ngu i, hpung sha hte hkrum jang, Shawlumon na nye na me JDD. Sha naw mai na nye na me naw mai, bungli galaw jang samai, dai gaw amyu myu i, Abraham na moi gaw Abram, Karai Kasang lang jang Abraham. Sara na moi gaw Sarai, Karai Kasang lang jang Sarai. Pawlu na moi nye na me gaw Shawlu, Karai Kasang lang jang Pawlu. Amyu myu rai naw nga, shi n tang tsun ai. Yaku na mying moi gaw Yaku, Karai Kasang masha shatai na rai yang, Israela, amyu myu, dai baw chye mung manu mana, dai ni hkai dan i masha ni hpe, Shawlumon a lakhtak hta Htingnu lahkawng gap ai, langai mi gaw shi nga na hkawhkam Htingnu, langai mi gaw nambat lahkawng ngu na gaw, anhte chye Yerusalem Htingnu gap ai. Gade na ai nanhte chye sai, ya hte anhte chyum laika hpa sha sai, 40 gade ning? Na asak i, 46 ning yu. Shawlumon dai hku gap ngut ai hpang, ndai nawku Htingnu kaw anhte yawng chye, mara lu ai ni sa, mi hti sai. Lama Shawlumon a Htingnu gaw, Htai maga de nga jang, ya Japan na ni kyu hpyi jang, Htai gara maga rai kun, ya ashe anau mung yawng shuk sai law, mani kaw na grau shuk mat sai law. Hana gu ga ne buda malap na ahkyak ai. Dai maga de man yawng na kyu hpyi ai rai nga, dai jang she, dai wa mara hte dai wa kyu hpyi ga, Karai Kasang na ya, nang hku rawng ai. Rai jang she, nkau mi gaw mara lu jang, dai de sa, dai de sa na ya hti tup shangun ai sagu ni dai gaw, sat nawng na. Dai majaw, Htingnu a lachyum gaw, Karai Kasang a masha ni Karai Kasang hte matut mahkai lu na shara rai nga. Rai jang she, nawku Htingnu dai de sa na, kyu sa hpyi ai ni hpe, Karai Kasang, shanhte nan n hpyi ai dai de, hkinjawng ni hpyi ya. Hkinjawng ni hpyi ya hpe Karai Kasang grau na madat ai, lamu kaw na madat ai. Dai atsawm bai wa hti mayu program gaw i, Israel ni sha n re da, kaga amyu ni mung dai kaw sa jang, maigan ngu ya hte tsun sai, Israel n re hpe maigan ngu ai. Ga shaka ningnan gaw maigan ngu jang gaw, Hkristan n re ni yawng maigan, anhte dai hku chye na ra. Maigan ngu na, American ni hpe tsun ai n re, American mung Hkristan yang maigan n rai sai, American mung Hkristan n rai yang maigan, dai hku. Dai majaw, dai kaw tsun da gaw, Karai Kasang e, ya ngai galaw ngut da nawku Htingnu gaw, shara shagu na ni dai kaw sa na kyu hpyi yang, sumsing lamu kaw na shanhte a ga madat na shaman ya u, mi hpungtau tu awng hpyi sai, shi hpyi ai ga hpe Karai Kasang nang kaw n nga ya, htaw sumsing lamu kaw na anhte madat ya ai ngu hpe, anhte chye na ra. Moi gaw Htingnu ngu ai rai nga, de hpang e gaw nawku jawng bai ngu sai. Israela amyu masha ni hpe shara mi kaw sha majaw shun ai, masha n du yang myit dai de majaw shun ai, Karai Kasang, dai de man yawng shun ai, yawng myen hpung a dai de ayung tsai shun ai. Yawng dai de concentration ngu dai de yawng. Gye hpang e Karai Kasang a akyang lailen hpe bai yu wa shaloi, maga mi de n rai sai. Abraham de kaw na sharin sai. Abraham shi nga ai Ura kaw na pru mat wa shaloi, du ai shara kaw sum galaw, bai htawt mat sai, sum galaw. Dai ten kaw na sharin taw sai, Karai Kasang gaw shara shagu nga ai ngu ai hpe. Ya dai ni na aten hta nawku hpung shara shagu, nawku hpung hta. Nawku jawng ngu ai kaw nga taw ai hpe nawku hpung ngu rai nga, Jinghpaw ni gaw dai kaw lahkawng galaw da. English gaw church nga jang machyum hkawng rawng ai. Langai gaw nawku jawng, langai gaw nawku hpung. Ya KBC Japan ni gaw nawku jawng gaw n lu ai, nawku hpung gaw nga. Dai majaw, KBC Japan ngu ai shaloi, nanhte gaw nawku hpung masha ni rai sai. Karai Kasang gaw nawku jawng hpe nanhte kaw de n re, nawku hpung ngu ai church hpe nanhte zawn re makam shawng ngang ai ntsa kaw de da ai ngu chye ra. Nawku jawng ndai kaw anhte sa wa shaloi, nkau mi dai ni du hkra naw shadu na, nawku jawng Karai Kasang kaw sa ga, shakawn kungdawn hti yang mung nga nga, Yehowa man de anhte sit shang ga, an kaw nan Yehowa tsap nga na zawn zawn, kanang du wa yawng gaw hpung up wa re, hpung tau ni re, tingnyang kaw dung taw i, anhte gaw mali dung taw, anhte Karai Kasang n re gaw, nang man re, ngai man re. Hpa yang Karai Kasang ra gaw, dai gaw atsawm myit yu jang, Karai Kasang gaw nawku jawng kaw n nga ai. Dai ni langai moi na hte jan ai gaw Chyoi pra Wenyi nga ai. Ya, dai majaw Chyoi pra ai Wenyi hpe gaw, Karai Kasang a magam bungli kaw jai lang na matu nawku hpung kaw nga ai. Anhte pru mat wa tim, shani shaga shaga yang anhte makau kaw nga ai. Moi na Htingnu de dai ni na nawku jawng sha e gaw dai. Mahte 18 kaw tsun da, marai lahkawng masum nye mying gang na akyu hpyi yang, dai gaw ngai lawm ai. Karai Kasang a program npu gaw re ngu ai hpe, dai hku ngang ngang kang kang tsap na, nawku hpung kaw lawm nga ai, anhte sagu hpung masha ni, Karai Kasang hpe jaw hku tam la na, shakut kamsham ra ai ngu hpe, dai ni myit yu na aten re. Masum sha tsun sa na sum, langai mi gaw, nawku hpung ngu ai kaw rawng nga anhte langai hkrai gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe galoi mung malap ai sha, Karai Kasang hpe manat na lu nga na matu, nawku hpung ngu mu nga re, nang chyu bam bam tam dan re, manu manat hkawm ai. Lahkawng gaw, dai zawn e nawku hpung masha ni gaw Yesu Hkristu a lam hkai dan na ngu tsun ai. Hkai dan ai shaloi amyu myu hkai dan gaw, Yesu kaw shu machyu ga ngu hkai dan hkawm ra. Masum kaw gaw, sasana galaw ga ngu ai de, KBC mung, Karai Kasang ra mung dai rai nga, amyu shagu hpe sasana galaw. Ya nanhte hpung kaji tim sasana n lu galaw ni, galaw ra, sasana galaw, sasana galaw ni gaw, anhte gaw htam shi htan na gade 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 dai hku i, shagun, tatut galaw nga ni gaw shagun rai nna sa wa yang gaw, Karai Kasang sharawng awng ai nawku hpung hte Karai Kasang a lam woi npu e sak hkrung ai nawku hpung masha ni hkrai rai na re, mungkan ga ntsa hpa rai timung, Yesu hta sha manat let sak hkrung ga ngu ai hku nna, KBC Japan mung, nnan hpang kaw na ya matut manoi Karai Kasang lam woi nga u ga, woi hpang sai ni mung Karai Kasang hte rau rai nga u ga, hpang e shang lawm wa na ni, anhte a magam bungli yawng mung Karai Kasang hte rau